פארזאמלונג אויף צו באטראכטן ביי וועמען עס זאל מען אוועקלייגן דאס איי, און עס איז געבליבן אז ביי קיינעם איז דאס נישט אזוי זיכער ווי ביים רב אליין, און האלטן זאל ער דאס אין די זילבערנע פושקע ווי ער האלט סוכות דעם אתרוג. דו ווייסט דאך סוכות ווי מען בענטשט אתרוג, דער פיטום ליגט אין אזא ספעציעל קעסטעלע. און אזוי האט מען געטוען, פלוצלינג מאכט זיך און עס ווערט קראנק נישט מעהר און נישט ווייניגער ווי פייגעלע די רעבעצן קראנק געווארן. ס'איז געווארן א שמחה, א פרייד, מען האט נישט גערופן קיין פעלדשער, קיין רופא, קיינעם נישט, אלעמען האט מען געדארפט אויף כפרות, מען האט נאר אפגעווארט זי זאל שטארבן, וועט מען זי שוין דערנאך מחיה מתים זיין מיטן איי, און אזוי איז געווען, מען האט געווארט ביז די רעבעצן שטארבט, די רעבעצן איז געשטארבן, זי איז אין א זי איז אין א גוטע שעה געשטארבן, און באלד ווי מען האט זי אפגעהויבן אויף דער ערד, האט דער רב אליין גענומען דאס איי, צוגעגאנגען און גענומען קלאפן אין די רעבעצנס שטערן, זי רירט זיך נישט, האט ער גענומען קלאפן שטארקער, אז זי טראכט אפילו נישט זיך צו געבן א ריר, האט ער גענומען נאך שטארקער קלאפן, אזוי לאנג ביז דאס האט זיך אינגאנצן צעבראכן. דערזעהן אזא זאך איז די שטאט שטארק אויפגעבראכט געווארן, אזא רמאי, אזא שווינדלער, באלד ביי די רעבעצינס קבורה אויפן בית עולם האט מען באשלאסן, נפש חיות נפש, גיין צו בערלען זאל שוין נישט דער רב, נאר גאנץ חעלעם זאל גיין. גאנץ חעלעם האט באלאגערט דעס יושב'ניקעס שטוב, האט ער זיך שוין נישט געקאנט ארויסדרייען פון קהלה'ס הענט, באלד האט מען געמאכט א גרויסע אסיפה צו באטראכטן וואס צו טוען מיט אים. סקילה, שריפה, צו פארברענען אים, שעכטן, שטעכן, ברעכן, הענגען, שיסן, בראטן, ציפן, רייסן, מען האט נישט געוואוסט וואס צו טוען, אזויפיל מיתות האט מען פאר בערלען אויסגעטראכט און צום סוף איז געבליבן אז קיין בלוט זאל מען נישט פארגיסן, נאר מען זאל אים אריינלייגן אין א זאק און אריינווארפן אין טייך אריין, וועט ער אליין שטארבן, נישט פארגיסן קיין בלוט. און אזוי האט מען געטוען, מען האט דעם חברה'מאן אריינגעלייגט אין א זאק און אוועקגעשלעפט צום טייך. מען קומט צום טייך, פארפרוירן, ס'איז ווינטער און ס'איז נישטא קיין לאך אין אייז אויף אריינצואווארפן אים, טא וואס טוט מען? עס איז די חעלעמער, מען דארף האבן א האק, שיקירה, jak to jest א האק? א האק אויף ענגליש, איי דאנט נאו איף איטס אויסצוהאקן די אייז. איז דאס דאך אבער חעלעם, זענען אלע אוועק ברענגען א האק, און בערלען האט מען דערווייל אוועקגעלייגט אונטער די בריק, ס'איז געווען נישט ווייט א בריק, האט מען אים אוועקגעלייגט פארבינדן אין זאק איינער אליין. ליגנדיג אזוי אונטער די בריק, הערט ער עס פארט דורך א בריטשקע, א דאס הייסט אזא מין מיט אפאר פערד, א דאראשקע, א בריטשקע, יא. איז ער געפאלן אויף א ספאר אויף א האנצע און אנגעהויבן שרייען פון זאק ארויס, ניין! ניין! Nie chcę być królem! דאס איז אויף פויליש, דאס הייסט ja nie chcę być, איי דאנט וואנט בי די קעניג, איי דאנט וואנט בי די קעניג, ja nie chcę być królem. Nie chcę. איך וויל נישט זיין קיין קיסר. דער פּריץ אין די בריטשקע איז געפארן דער פּריץ פון די שטאט, א גרויסער מאן. דער פּריץ האט געהערט אז עמעצער שרייט פון אונטער דער בריק ארויס, האט ער אפגעשטעלט דעם וואגן, איז אראפ אונטער דער בריק, אויפגעבונדן דעם זאק און געפרעגט בערלען וואס דא קומט פאר און וואס ער שרייט אזוי, Nie chcę być królem, איך וויל נישט זיין קיין קעניג. דערציילט אים בערל אז גאנץ כעלם האט זיך פארנומען אויף אים און מען וויל אים דווקא מאכן פאר א קייסער.